Nggak bisa. Nah, kita kan sama tingginya karena nggak pakai hak tinggi. Nah, ini dari mana nih Bu ini? Kok bisa tiba-tiba nongol? Bego, kan? Wah, senyum-senyum. Sapi dirinya.
Shalom. Horas madita salutna. Huriani naholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Upasangat hamima selamat hari Minggu. Jala selamat beribadah madihita salutna. Selamat hari Minggu. Adorang so tapoka parminggota tapasonang marohata martangiang nahohom mahita di bagasan rohata be martangiang mahita. Marinde mahita sian buku ende 14 ayat sada ayat 2 dohot ayat onom puji hamu jaho batutu di ayat onom rab jongjong mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo didok Tuhan Yesus, iyang gopoda na diau, dang au na punasa, poda ni namarsuru au doi, molo adong manang ise namambahen lomo ni rohani amai, boto ni ido taringot tupodai, manang nasian debatai, manang nahuhatahoni sian roha-rohaku sadiri, songon nadidok disurati, akka batang aek namangulu do mabaor sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya.
Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala pardenggan basa. Rodi saleleng ni leleng na doa sini roham. Mauliate marohanami tuho. Ala diramoti ho hami siana sailaon sahat rodi sadarion. Hupuji hami maho. Ala naong sahat tuhami barita nauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangolu hami. Mauliate hudok hami tuho. Ala di bagasan dame dohot hasonangan di lehon ho hatam nabadiai. Say asi maroham. Urupi mahami mangulahon na didokmu. Asa hot rohanami jala tarparangehon hami parange nabadia. Say ajari jala paimbaru marohanami. Asalamias hami rodi hasusuda di bohal nami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita. Tatangihon mapatik ni debata imasian patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangaponmu donatorasmu asam martua ho jala leleng mangulu di tano nani lehon di Jahoba debatam diho. Patik paonopon unang ho mamunu. Patik papituhon unang ho mangalakup. Patik pawaluhon unang ho manakko. Patik pasiahon unang ho olo makatindakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru. Manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Songonima sahatna rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaho no bartu patikmi. Amin. Marende mahita.
tatopoti madosata tapaundung marohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung napungu dohami di jolo martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asi ni roham nagodangido. Say asi maroham mida sandok bangso nami se sama dosa nami saluhutna. Say sungguli maroha nami, asam mubaroha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tuha sesaan di dosa. Satokin dohuta di konho. Alai papungo-pungo waku mahomuse marhite-hite aka asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni murukku hutabunihon bohiku satokin maradoponho. Alai marhite-hite denggan basa saleleng-leleng na asyaku ho, nina Jahoba si palua ho. Hasangapon madi debata nda digijang. Amin. Tatangihon mahata di debata, turupuk epistel di mingguta sadarion, ima tarsurat sian poda bindu 25, mamuka sian ayat 2 sahatu ayat onom, tajahama marsikat soring. Hamuliaon ni debata dui, mahomihon hata, alai hamuliaon ni akaraja dui, sumulikit hata. Rap sodapot hadodua doti buni langit, dohot hapal ni tanah dohot rohani yang karaja.
ikon sirangon do akatak tak sian perak, jala ruar ma ula-ula na arga bahenon ni panoppa. Ikon pabalion halap parjahati sian jolo ni raja, jadi hotma habang sama marhite-hite habonaron. Unang patongam-tongam dirim di jolo ni raja, jala unang jongjong ho tu inganan ni halak nabalgai. Ido sahatna. Martua doakan atu mangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Marende mahita. Taha tindakon maha porsiau tai, songon nahina tindakon didongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosa na tumom palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabian sianton di parbadia andorang soabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman di silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuban waturu dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai muamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsia di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dia sesaani dosa dohot dia tai namandok mulak mangulu do sogot daging ni halak nang mate dohot dia nguluan nasora sudah. Amin. Tabege ma kurs sian punguan hosana.
tabege ma tikting tuhita. Shalom. Huriani tuhata, tabege majolo, tikting namasa di huriata, di bagasan na samingguon. Tikting na parjolo, guar minggu tasadarion, ima minggu saplusada, dung trinitatis. Topik ni minggu ta, Yesus Kristus manguluhon hita rodi saleleng-lelengna. Di bahasa Indonesia, Yesus Kristus pemimpin yang kekal. Tikting na paduaon, ruas na monding. Di hari Selasa tanggal 26 Agustus 2025, nunga marujung ngolu ima inata Siti Rafia Boru Pohan, opung reta boru, na hina baluhon ni amatta Osman Pangaribuan nainan, marumur 83 tahun 10 bulan. Maringanan di Jalan Kebembem nomor 41 Kartengsin, Wik Kartengsin. Jalanunga di Pataruhon Tuudean di hari Jumat tanggal 20 Agustus 2025 di TPU Petamburan. Saitu hatama na mangapuli, jala na margogoyohon sude keluarga na ditadikon. Tikting patuluhon, ruas nataba. Mamuka di minggu tasadarion, tajakodo gabe ruas ni huriata, ima keluarga ni inata Avelina Perak Luman Raja Boru Siahaan, dohot tolu dakdanak, ima gemilang Luman Raja, Wisdom Luman Raja, dohot kanet Luman Raja. Nasida maringanan di Jalan Keramat Lontar Pitu J125, Paseban Jakarta Pusat, masuk Wik Jakarta Pusat. Tatangnya konma asa anggiat gabe ruas na mengulu nasida di huriata. Molo adong nasida di tikion, asa jongjong mana nasida di inganan nak. Mau lihat ya mak. Tikting paupaton, tikting parbagason, tikting paduaon. Di hari Sabtu tanggal 6 September 2025, pukul 8.30 manogot di Gereja HKBP Sudirman, Jakarta, naing manjalo pasu-pasu parbagason ima Bagas William Julian Sinaga ST, ruas ni huria HKBP Sudirman Jakarta, anak ni amata Situa Elisa P. Sinaga, tubuh ni inata Susila Norawati Boru Nababan. Nasida maringanan di Jalan Joglo Raya, Komplek Karang Tengah Permai Ciledug. Dohot Orwana, Sinta Purnama dan Reza Boru Hutagalung, ruas ni huria HKBP Kertanegara, Resort Semarang, Jawa Tengah. Boru ni amata RS Hutagalung, tubuh ni inata Situa EO Boru Sitinjak. Nasida maringanan di Jalan Perum Taman Bukit Asri, Mangunharjo, Semarang. Saya di pasu-pasu tuatama nasida nanaing memuka parsari peoni. Tikting palimaon, partangyangan wek. Di patupa huriata do tolu partangyangan wek ima na parjolo, partangyangan wek Benhil Pejompongan di hari Kamis, tanggal 4 September 2025, masuk pukul 10 WIB di ruang Salomo. Naman Jabui, keluarga Amang M. Lumbanturuan, Inang Boru Sirait Nahinan. Napa duaon, partangyangan Wek Lapangan Batak,
di hari Kamis tanggal 4 September 2025 masuk pukul 10 siawib di ruang serbaguna lantai sada Namanjabui keluarga Amang S. Panjaitan Inang Situa E. Boru Sitompul. Napatuluon pertanggungan wek Karbela di hari Jumat tanggal 5 September 2025 masuk pukul 10 siawib di ruang Salomo Namanjabui Sude ruas wik Karbela. Pinangido di ruas ni Huria na adong di wiki Asaria Mandohoti. Tikting paunomon pangapulion. Di patupa Huriata do pangapulion tu keluarga ni Amang Manuara Hutaayan nahenan, Inang Sorta Boru Hutapea nahenan, Wik Setiabudi. Ima di hari Minggu tanggal 7 September 2025 pukul 10 sadawib inganan ruang Salomo. Tikting papituon. Parhalado HKBP Sudirman Manusowi Sude Ruasni Huriata asa pasahaton iuran bulanan manang iuran tahunan. Tikting Pawaluon Padidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 7 September 2025 di Parmingguon pukul 8.30 Manogot naeng di Patupa Huriata Panidion Nabadia. Hobartusi di Patupa do konseling tunatoras ni Dakdanaki ima di hari Jumat tanggal 5 September 2025 di ruang Salomo masuk pukul 10 pitu wib. Tikting Pasiaon rapot Pandita Distrik Walu DKI Jakarta ima naeng di Patupa di hari Senin dot Selasa tanggal sada 2 September 2025 inganan Green Forest Hotel Bogor. Pukul siam manogot 1 sidung Sian Huriata Borhatdo Amang Pendeta Sobok Simanjuntak Inang Pendeta Nurista Simanjuntak Dohot Amang Pendeta Hercules Panjaitan Tatangnya konma asa sude acara mardalan Dohot Denggat. Tikting Pasapuluon Buah-buah di Pabotohon di Sude Ruas ni Huriata adong perbaikan dalan di area Setiabudi Raya khususnya pembangunan trotoar na di Patupa Pemda DKI saleleng ono puluh ari. Tikting namangihut Retrik Seksi Ama HKBP Sudirman Jakarta. Seksi Ama HKBP Sudirman Jakarta Patupaon retreat ima di hari Sabtu dot Minggu tanggal 30 sada Agustus 2025 inganan pesona Krakatau Hotel Cottage Anyer dohot tema pembaharuan akal budi ama dalam Kristus nani enet sian Roma bidu 12 ayat 12b, dohot subtema melalui pembaharuan pola pikir yang meneladani Kristus, ama tetap menjadi pria sejati di era modern yang tetap bertanggung jawab, setia, dan berintegritas. Tikting namangihut paduan suara ama HKBP Sudirman Jakarta naing mandohoti festival paduan suara ama distrik Walu DKI Jakarta ima di Patupa di hari Jumat tanggal 5 September inganan di gereja HKBP Poltangan Pasar Minggu. Pinanggidoma tusudeni ruasta dukungan dohot tangyang asa anggiat paduan suara ama HKBP Sudirman Jakarta patudohon na dumenggan bain sangap di Tuhata. Titing namangihut bunga altar
Paralodo dot huriah KPP Sudirman Jakarta mandok mauliate tu keluarga amang P Sitinjak inang boru nenggolan naung patu paun bunga altar di Parminggon Manogoton tanggal 31 Agustus saituatama nama masu-masu. Tik-tik na parpudi ruas lamar sahid akar ruas ni huriata na di bagasan parsahiton na adong di rumah sakit suang songoni nang di bagas nabe tajahama di buku acara ta jala tatangyakon manasida asa tumibu marhai pason songoni ma tikting di huriata akat tikting na asing na sopola di jahaon boima tajaha songon na tersurat di buku acara tabe maulaya tema tuatama na masu-masu. Tabigi ma kur manang angklung sian seksi lansia.
Marende mahita sian buku ende 802 paket tikim saunari huhut papungu pelean sada A dohot sada B.
Idamini debata na sumurung sian salhut na roha. Imana mangaramoti hati-hati do pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salhut na kamanginang. Sahat maha tani debata dihita di bagasan Minggu Sadarion. Imana tarsurat di Heber 10 tolu. Mamuka maisian ayat pitu, sahatu ayat 10 pitu. Heber 10 tolu ayat pitu, sahatu ayat 10 pitu. Nama rojahan sian topik Yesus Kristus manguluho kita ro di saleleng-leleng na. Ujahama di ayat pitu tapahutiut ma. Ingot hamu ma akan na manguluho kamu, napabuah kata ni debata tu hamu. Ujung ni pardalanan nasida maberek kamu, jalati ruhamu maha porsion nasida. Ya Yesus Kristus songoni donatuari, songoni sadarion, laus ido rodi saleleng-leleng na. Unang maolo hamu ela-elao nipo dan naragam jalan lain. Ay patut do marhite-hite asini roha gabeto guroha. Dada marhite-hite parpanganon na somarguna di aka na mga radotisa. Adong do dihita langgatan. Dang marhuaso mga tonsiani aka na marhalado di undung-undungi. Ay di balian ni parsarwani do ditutung sibuk ni aka dorbia. Dung dibuan situan ni malim muda ritu bagasan bilut na badia ala ni dosa. Songonido nang Jesus. Di balian ni harbangan ido ibana marsitaonon. Asa di parbadiay bang soi marhite-hite mudarna sandiri. Di baheni tadapot maibana tu balian ni parsaurani. Mamorsan haleaon nai. Aidang adong dihita di son huta nahot. Alay dilului rohata donaro sugut. Marhite-hite ibana mata peleho toktong tu debata pelean puji-pujian. Ima parbue ni bibir akan marhato poton kuarna. Alai unang malupa hamu mambahin na denggan dohot mangulahon asini roha. Ay di halomohon debatado akka pelean na songoni. Tangihok kamu maakka na manguluhon hamu jala oloy hamu manasida. Ay nasida do manjagay tondimuna. Laos nasida do maralus sogot. Naing mamarlas ni roha nasida disi. Unang mardongan hoy-hoy. Ay dang ulimunay. Ido yanggo sahatna. Hurian itu hata na marpungo di bagasan sadarion. Song nalonggar do parhundulon. Mungkin alaniak kabiar. Alay hata ni debatama na margogohok kita na mga pulihita. Jala tangyang tadot haporsyota aman ma negarata. Amen. Amen. Alani pos marohata di hata ni debata na yung tatangihon. Dalam kehidupan sehari-hari kita tidak bisa lepas dari yang namanya pemimpin. Boy do ya kamanginang taida di sekolah dong do pemimpin, imaguru. Jala di kantor pe adong do pemimpin, ima atasan. Di masyarakat pe adong do pemimpin, kepala desa. Taida mau bupati, wali kota, presiden. Jala nang songoni di gereja pe adong do pemimpin rohani, ima, pandita, situa, penginjil, gembala sidang. Do akalana asing. Pemimpin-pemimpin ini adalah anugerah Tuhan untuk menuntun kita. Alai pemimpin ini terbatas. Sudena taguari nakin terbatas doi. Adong do hagaleon. Alai nakin molotaida ala terbatas do nasida boy do nasida salah. Boy do nasida tinggang. Tarlumobi boy do nasida monding. Alani iya kamanginang di sudena nataguari adong do nahot rodi saleleng-leleng na ima nasoho muba natoktong satia manguluhok kita Tuhan Yesus Kristus.
Idong bahen nakin ayaton dipuka molo tajahan nakin di ayat tului dipuka dodot hata ingot hamu ma akan na manguluhok kamu na pabuahon hata ni debatatu hamu ujung ni pardalanan nasida maberek kamu jala tiruhamu haporsiaon nasida. Asa aka amanginang didok nakin hata pandohan marningot martudu-tudu mai tu sada parange na ikon di bagasan parsitutuon marningot huhut mangargahon idong bahanakin didok konesi berek kamu ma jala didok nisimse marparsangapi akan ahia manguluhon naduk kia mangajari ima akan mamaritahon barita na uli tu akan porsia radung jongjong HKBP Sudirman Jakartaon godang do na manguluhok kamu. Jala adong doi na mambaylas rohamuna. Adong doi na mambaynjut rohamuna. Alay marhite turpukon didokon berek kamu ma akka parangin ading ganima. Unang hahurangan nai. Unang akka hahurangan nai berek kamu alay nauli ima peop hamuna. Akka idong bahen nakin didokoson. Akka ise manasida totu asing ni akka naporsiaina jolo. Mengajar hon barita na uli boydo akka pangajari di tonga-tonga ni huriai. Jala boydo musesian na horong ni akka natoras. Asa dungi di paingot do dison natung matcairikot do marninda huhut mangargahon akka na manguluhon. Akka na manguluhon na porsiai. Sahatu omba sope tung si hulahonot tadoi sotung tahalupahon akan na mangajari hita. Akan na mangapoy hita. Alanido nakin didok mangargahon. Mangargahon marparsangapi dada na hurang sangap akka parbarita na uli alay. Bohado. Didok nakin alay bohado akka hita na porsia umboto mandok mauliate. Idok. Hita akan na porsia bohado hita mandok maulihate tu akan na manguluhok kita. So naudoko kami nakin nangpe adong hahurangan nami akan na manguluhon. Ala ingot tamu ma songon na porsia hita ikon taingot ma. Tapatuduhom ma sian parange dohot siam pambahenata. Tumiru akan adenggan ima sada pambahenan na patut siulahonota. Jala manang ahape na taida akan adenggan. Jala nasitong na ikot tahulahon doi. Ikot tahulahon na denggan. Tentu akamangin ng ala adong do pangajari dihita. Parbarita na uli. Idong bahen molo didok diperhatikan. Molo di bahasa Indonesia. Perhatikanlah akhir hidup mereka dan contohlah iman mereka. Buat kami masa ada contoh, Ima Billy Graham selama lebih dari 60 tahun ia memberitakan Injil di seluruh dunia. Selama 60 tahun lebih ia memberitakan Injil di dunia ini. Alai taidama, dalam pelayanan ribuan jiwa datang kepada Kristus melalui pelayanannya. Namun Amang Inang pada saat dia meninggal pada tahun 2018 dia berkata sebelum wafat, suatu hari kalian akan mendengar bahwa Billy Graham telah meninggal. Alaya hamidoko nibana, jangan percaya nibana, jangan percaya. Aku hanya berpindah alamat. Aku sedang hidup lebih nyata daripada sebelumnya. Alani ido berpindah alamat ibana sian portibion tu surgo hasonangan Jerusalem na imbaru. Inilah teladan iman yang patut kita ingat. Tawa manat boy ingotota narido kondisi Billy Graham nakin. Tidak ingin orang menaruh iman kepadanya, tetapi dia mengarahkan orang-orang yang percaya itu kepada Kristus. Asa songon naridokon ni Yohanes 3 ayat 30 ma. Biarlah dia semakin besar tetapi aku semakin kecil. Artinya Yesuslah yang di depan. Yesus mana ingot-ingot muna alay au boydo lupa honom muna.
Jaladang dibuat ibana hasangapon di debata. Biarlah nama Allah yang dipermuliakan. Idong bain dokon ibana nakin. Biarlah iman orang-orang yang percaya ini selama 60 tahun ini tetap berakar di dalam Kristus. Songon tema, subtema ni parupuan idoi. Berakar, bertumbuh, dan berbuah. Iko tarida do ya kainang da, pan marpar buedo. Jala iru nakina didokon si Billy Grahamon. Iman itu biarlah kepada Kristus. Unang gabe jojo hita salah ala dengan pelayanan ni panditai. Hola palen panditai ma dipuji-puji. Tetapi kita bukan pendetanya kita puji-puji, tetapi Yesuslah yang di depan. Itulah yang dikatakan oleh Billy Graham. Korean itu hata di ayat walu muse di dok ibana do. Ia Yesus Kristus songoni do natuari songoni sadarion laus ido rodi saleleng ni lelengna. Sarupa de do lagu sekolah minggu. Yesus tidak pernah berubah. Yesus tidak pernah berubah. Hari ini kekal untuk selama-lamanya. Kesaksian doon akainang. Waktu praktek kami di kota Cane, Lidau Deski. Lama kami itu kantor pusat. Jadi grogi maharoa na mambuana won markareta niku majo marmotor doang godison markareta Roma danak awas ini nam grogi ma. Jadi madabu mahami tu lombang kan itu lombang. Madabu mahami tu tutoru kan tu lombang ibu tamu di lombang. Madabu mah tu lombang. Alai aha mana udok kondisi Tuhan Yesus tidak pernah berubah. Tuhan Yesus tidak pernah berubah. Jadi ujungnya dang mahua hami akamanginang. Dua maham. Idong bain boy baju pak kita molodang. Nga wapat pandita nurista. Alai puji Tuhan. Ala idong nahudokon. Tuhan Yesus tidak pernah berubah. Dulu sampai sekarang basina madabu maham itu lombang. Molohya kita tu kantor pusat. Aima tuturu-turui mahami madabu marmotor alai. Dangadong nangko marga sapi hami dangadong. Itulah kita lihat bahwa Tuhan itu kekal selama-lamanya. Iman apa tuduhan Tuhan Yesus dak yang mubah. Molo hita jol madohot akan adong di hasianganon. Dan adong nama noktong aka amanginang. Mubah-ubah dosa luhut. Alai molo asini rohani debata. Molo hadirion di Tuhani. Dak yang mubah. Molo jol majo jodo mubah-ubah, jodo oleng-oleng, jodo mangose padan, alai tu hatta Yesus dak ya mubah, anggo hadirion ibana. Ise pe ibana hiado mubah. Ise pe hita jol mahiado mubah. Walaupun dia kita katakan sejujur-jujurnya pun dia, pasti dia pernah ingkar janji. Berarti berubah deh kan. Dunia ini berubah, politik tidak stabil, menata adami, ekonomi goyah, tren sosial berganti, tapi Yesus tidak pernah berubah, janjinya tetap sama. Dia berkata, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Itulah molo pe godang dosata. Heape hita membain acit rohani dongata. Walaupun kita pernah melukai hati saudara kita, tetapi Tuhan tetap hamumulak ni parjahati do tumadik kondalana asa mangulu. Itu menunjukkan bahwa Yesus itu kekal selama-lamanya. Dan ditundal ho kita, nang pe bangso Israel terbuang, alai holong ni rohana doi, asa diboto bangsoi, bahwa pangalahona nunga melanggar titah aturan di dembata. Karena itulah dikatakan tadi bahwa Tuhan itu kekal sampai selama-lama. Kasihnya tidak pernah habis, kuasanya tidak pernah berkurang. Itu juga yang dikatakan oleh Corrie ten Boom, seorang perempuan Belanda yang bersama keluarganya menolong orang Yahudi melarikan diri dari Nazi. Ia sendiri di penjara, dia sendiri disiksa dan kehilangan keluarga. Namun apa yang terjadi? Ia berkata Yesus adalah pemenang. Sampai akhir hidupnya Corrie tetap percaya bahwa Yesus yang sama, yang memelihara dia di masa perang adalah Yesus yang sama juga. Yang menentukan di masa tuanya, yang menuntun dia di masa tuanya. Dunia boleh berubah akamanginang. Dunia boleh berubah
situasi bisa mengerikan seperti yang kita alami pada saat ini, yang membuat kita takutan, na membuat kita gelisah, na membuat kita gabe stop sudena pertanyaan do aka kategorial alama biar kita. Tetapi Yesus tetap sama kemarin, hari ini, dan sampai selama-lamanya. Di bahenima nian ganup na porsia marna punaon hadirion nang haporsiaw na sitong naso olo muba naso olo ganggu hinorhon ni partikian ni ragam nin hamaolon songon dia Tuhan Yesus Kristus na toktong di bagasan hasatiaon makahulongi hita naing maganup hita na porsia pe toktong manasatia manghuton huhut makahulong itu hani. Jala unang tadokon datong SSA ni nahita setia sampai akhir. Alay dang tabuktihon hasatia utay itu Tuhan Yesus Kristus. Ikot tapatuduhon. Jala idong bahen didokop pangukapon. Satia ido dapotan tupal hanguluan. Sai burju mahamur rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Dungile honok kumadiho tupal hanguluani. Karena itu walaupun diondam, nang pe diondap pita, nang pe hita menghadapi siksaan seonakin koriten bomi, tetapi dia tetap setia kepada Kristus. Dia tetap mempertahankan bahwa Yesus itu ketika saya melakukan ini, Tuhan sudah memelihara saya sejak masa muda saya. Yesus juga yang saya percayai tetap menuntun saya di dalam ketuaan saya. Ikosongoni mahitanian akamanginang. Mari kita buktikan iman parbueneido. Idong bahen tarida do sada pohon sian dia siap parbueneido. Tonggi do parbuenei manang daong. Molodang tonggi parbuenei taba bakar ido kan. Nang songoni do hita di ujung ningoluta idong bahen didokon mati manusia meninggalkan nama. Songon dia do guarna. Na burjuan do amang nanggolanon na jolo ditiking ulu nani narupani kan. Idong bahit tarida sian akapinoparna. Alay adong do jol mamuse. Na burjuan do amang sinuratoni narupani. Alay akayana kona memprihatinkan. Di dia do parbue nai hape di dokon. Dang dao tubis siang bonana molo dao dialang babi ini nadukan alane ido kita buktikan hidup kita ini ketika kita mengatakan bahwa kita meyakini mempercayai Yesus yang tidak pernah berubah itu, kita juga harus tetap sekali mengikut Yesus, tetap mengikut Yesus. Idokone unang atong sekali Indonesia tetap Indonesia. Oke lah. Sekali mengikut Kristus harus mengikut Kristus. Nyawa pun taruhannya. Ikut songon itu. Allah kita yakini, kita percayai bahwa Yesus yang kita sembah itu tidak pernah berubah dia. Dan Superman ibana. Alai Yesus itu kekal sampai selama-lamanya. Hurian itu hata napatuluhon muse marha porsiaw na tugu jala unang olo dililuhon nina di ayat siyai do berikutnya. Tung takas do disosoy panurat Heberon asa ganup akan na porsia diuji marna punahon hatuguon ni haporsiaon. Unang murah-murah nasi dari liluhon akarupa-rupa ni pangajarion nalipe. Alani bagasa tikyon gudang do aka ajaran na membuat kita tu si. Alani do nakini do kondi paingot do asa unang murah-murah munggil. Jangan munggil krina kanido. Alai kau tetap berdiri teguh seperti laki-laki ni Apostol Paulus. Tetaplah berdiri seperti laki-laki, jangan mudah goyah. Nang pegodang aka hambatan, nang pegodang aka tantangan, di do ibana do, jangan goyah. Diuji takas do di padahon ragam ni aka pangajarion, taringot to aka si panganon akin dison. Alay di do konibana do dada holan si panganon, hita gabe masuk tu harajau ni debata. Tetapi kasih karunia Allah. Marhite parange marhite haporsyata tu adopan di debata, taulahon na denggan ido.
Bukan kita melakukan kebaikan supaya saya masuk surga, tidak. Ido asing na hita songon sian nahalakan. Tetapi buah dari iman saya harus buktikan saya melakukan kebaikan. Holongi ala asini rohani debatado bongot hita umbahen bongot hita tu surgo. Dan ala perbuatan baik saya. Bukan karena perbuatan saya, tetapi buah dari iman saya. Songonido naridoksi Martin Luther. Pada abad 16, gereja saat itu dipengaruhi ajaran sesat yang mengatakan keselamatan bisa dibeli dengan uang melalui surat indulgensi. Idonatar barita waktu ini. Alai ahamedokon si Martin Luther, dia menolak dan dengan berkata, disinilah aku berdiri, aku tidak bisa mundur. Ia berpegang teguh hanya pada Kristus dan firman-Nya. Sama dengan Martin Luther, kita pun harus berpegang pada Kristus. Pemimpin kekal, bukan pada ajakan yang menyesatkan. Jangan mudah disesatkan oleh pengajaran sesat. Apalagi di bagasan partikian sinuengon. Jangan mudah diombang-ambingkan. Bangsa kita juga digoncang oleh ajaran asing. Berupa ideologi dunia. Idombahan godang taida di bagasan partikianon. Materialisme dikatakan ukuran hidup adalah harta dan kepuasan. Taida mamuse hedonisme, hidup untuk kesenangan pribadi. Relativisme, tidak ada kebenaran mutlak, semua dianggap benar. Radikalisme, taida memutarbalikkan agama untuk kekerasan. Semua ini merusak generasi muda Indonesia yang menyesatkan mereka dari kebenaran Kristus. Tetapi firman berkata, hati harus diteguhkan oleh kasih karunia. Artinya amanginang, hanya kasih karunia Kristus yang bisa menjaga kita tetap kuat. Kasih karunia itu tidak tergantung tren politik atau situasi bangsa. Kalau kita hidup dalam kasih karunia, iman kita tidak akan digoncang. Walaupun dunia penuh krisis, jangan biarkan iman kita goncang oleh arus zaman. Ajaran sesat atau kekejaman terhadap pemimpin jangan. Tetapi dikatakan teguhkan hati hanya oleh kasih karunia. Karena Yesus Kristus pemimpin yang kekal. Dunia boleh menawarkan banyak hal, tetapi hanya kasih karunia Kristus yang membuat hati kita tenang, teguh dan penuh harapan. Kalau hari ini hatimu lelah dan keadaan bangsa kita merasa tidak kecewa, kita diombang-ambingkan, kita khawatir karena pemimpin dan hal-hal lain. Tetapi ingatlah, ingat maaka manginang. Ho asini rohani debata, idonatok tong margogoho kita. Tabegema suara ni debata, tabegema suara ni debata. Kita melihat kasih karunia Tuhan itu kekal untuk selama-lamanya. Alani ido, ditogihon dohita, asa terus rohata, ngoluta pikirata, terfokus hanya kepada Kristus. Jangan mudah diombang-ambingkan. Hurian itu hata. Nunga maseta kas di pasahatu hatta Yesus tuhita. Parsuruon lamar barita nauli tu sandok portibion. Idong bahen di dokon Matius 20 ayat 20 walu ayat 18 1 20. Itu adalah amanat agung. Asa parsuroni taulahon di bagasan hiras ni roha. Ido naing di podahon panurat heberon. Lapatoguhon na porsiaw ni akan na porsiai unang ganggu. Unang tahutan, unang mabiar. Laho makanguluhon jala mamaritaon barita nauli. Di sandok portibion. Ala sudedo hita perbarita nauli. Ala nunga di baptisita, di bagasan gowarni debata ama anak doton di porbadia. Jala tugas tanggung jawabi. Nunga ape di hita salhutna. Bukan hanya di mimbar kita memberita nauli, tetapi di dalam lingkungan kita sendiri, di dalam lingkungan kerja atau di mana saja kita harus memberitakan Injil. Yesus adalah pemimpin yang sejati, yang memberi nyawanya agar kita diselamatkan.
Karena Kristus adalah korban yang sempurna. Jala didok musen akin di ayat 15 kita mempersembahkan korban pujian. Yaitu hidup yang penuh dengan ucapan syukur. Jala ido nadiokon apostol Paulus mengucap syukurlah dalam segala hal. Di tengah-tengah kondisi di bagasan tikion, tetaplah mengucap syukur sehingga masuk vitamin di dalam kehidupan kita. Molo tadok moliate Tuhan molo songono pe keadaan alai hodo nahwa porsai, itu yang memberikan semangat kepada kita. Jala marhite semangat tai diusir merasa ketakutan yang berlebihan yang ada di dalam diri kita. Jala kita mempersembahkan hidup yang kudus. Bukan sekedar ritual, tapi gaya hidup yang berkenan kepada Tuhan. Contoh yaitu Hudson Taylor, seorang misionaris ke Tiongkok. Ia menghadapi penyakit, dia menghadapi kemiskinan dan penolakan. Tetapi amang inang dia berkata, Kristus bukan hanya pemimpin kita, tapi dia adalah hidup kita. Luar biasa. Dia mengatakan bahwa Kristus itu bukan hanya sebagai pemimpin, tetapi Kristus itu adalah hidup kita. Kita punya Yesus yang memberikan kehidupan kepada kita. Jika kita punya Kristus, kita punya segalanya. Hudson Taylor meneladani Kristus yang berkorban dan ia rela hidup berkorban demi Injil. Taat, dukunglah dan doakanlah. Hurian itu hata. Namang ihut muse di ayat 10 itu. Pemimpin dikatakan tadi. Pemimpin rohani berjaga atas jiwa jemaat. Itu juga berat. Sering penuh air mata dan tantangan. Karena itu jemaat dipanggil untuk mendoakan. Mendukung, bukan makata-hatai, bukan menghakimi, bukan menjelek-jelekkan pelayannya, tapi dukunglah dan doakanlah pemimpin rohani agar mereka melayani dengan sukacita, sebab di balik mereka ada Kristus yang memimpin kita. Karena semua pemimpin tidak pernah berpikiran supaya melakukan yang jelek-jelek, tidak. Dia berusaha melakukan yang baik. Alaidang sudena aka amanginang. Sian nani rohat tai boy di ulah pemimpita. Tarlumobi ma pemimpin rohani. Pasti sudena adong doruasi. Laho makasogohon pemimpin. Saya ingat selalu apa yang dikatakan oleh dosen saya. Di tiki sekolah di Doibanan. Unang anggap. Unang pikiri suderu asmi ano makaholongi ho nang peburjuho say adong do namar sogoni roha tuho. Ingat itu karena pembunuh juga pasti ada mengasihi. Orang baik juga ada yang membenci. Tetapi berusahalah kamu melakukan yang terbaik. Molo di ulah ko ulau mi doh denggan ala ulau mi ulau ni debata doi adong do debata margogo hokko uingot doi. Jadi saya terus berusaha melakukan yang baik, tetapi pasti ada selama 22 tahun menjalani 23 tahun alaman jalo tohonan 2002 di Palembang bulan pitu 2020 tahun nunga manjalo nunga hapan ditauku ditambah praktek 2,5 tahun tadoko majo hampir 2025 tahun nung pandita hami pasti di 25 tahun ini godang do na marlas ni roha alai say adong do na marjut ni roha, tetapi sedaya upaya saya berusaha melakukan yang terbaik. Alania keamanginang songo kami pemimpin rohani. Bukan, janganlah jemaat untuk menghakimi kami. Janganlah menjelek-jelekkan pelayanan kami. Tetapi dukunglah kami di dalam doa. Asa marlas ni roha nak kamu. Marlas ni roha nang uruas nahulayani kami. Karena itu ada seorang gembala jemaat yang berkata,
dikatakan seperti ini, kadang saya menangis dalam doa lebih banyak daripada jemaat tahu. Karena saya menanggung pergumulan mereka. Inilah sebabnya kita harus menghargai pemimpin rohani. Tetapi tetap kita ingat, pemimpin sejati yang tidak pernah gagal hanyalah Kristus. Karena itu, melalui nas ini, pegang teguh Yesus Kristus sebagai pemimpin yang kekal. Jangan goyah oleh perubahan zaman. Yang kedua, hormati dan doakan pemimpin rohani. Sebab mereka dipakai Tuhan untuk menjaga iman kita. Bukan gila hormat, tetapi mari kita saling menghargai. Yang ketiga, jangan terjebak ajaran palsu yang populer tapi tidak berakar pada Kristus. Hidup dalam pengorbanan dan pujian, mengikuti jejak Yesus yang berkorban bagi kita. Amang, inang dan seluruh kita yang hadir di tempat ini, pemimpin dunia bisa berubah, bisa jatuh, bisa gagal. Pemimpin rohani pun terbatas, mereka manusia biasa. Tetapi Yesus Kristus adalah pemimpin yang kekal. Dia pemimpin dengan kasih. Dia memimpin dengan pengorbanan. Dia memimpin dengan kesetiaan. Dia memimpin kita sampai dalam kehidupan yang kekal. Maka mari kita berkata, Tuhan Yesus, Engkaulah pemimpin sejatiku. Yang akan kuikuti sepanjang hidupku. Karena itu Bapak Ibu yang diberkati Tuhan, Billy Graham, Corrie ten Boom, Martin Luther, Hudson Taylor, dan banyak tokoh iman lainnya telah menjadi teladan. Tetapi mereka semua menunjukkan kepada satu pribadi yang lebih besar, yaitu Yesus Kristus, pemimpin yang kekal. Dia tidak pernah berubah, tidak pernah gagal, dan tidak pernah meninggalkan kita. Dialah satu-satunya pemimpin yang layak kita ikuti sepanjang hidup kita. Kita sampai dalam kekekalan. Alani, mari kita fokuskan hidup kita hanya kepada Kristus. Songon topik ni minggu sadarion, Yesus Kristus manguluho kita, rodi saleleng-neleng na. Iba nama Yesus Kristus yang memimpin kita sampai akhir kehidupan kita kepada Jerusalem yang baru. Amin. Martang yang mahita. Pinuji pinasangat maho ale Tuhan Jehovah Tuhan nami di minggu sadarion. Dipaingot ho kami marhite parmingguon nami. Asa toktong waraho kami, roha nami, ngulu nami, hola tuho. Nang pegodang pemimpin di tonga-tonga ni Portibion. Muba donasida, alay holo, hot rodi saleleng nileleng na. Alay ni araho maroha nami, ngulu nami, hola tuho. Jala ajari mahami nang manangyakon pemimpin rohani nami. Asa di tonga-tonga ni ulaon na margogo. Jala marsangap ho marhite aka ulaon pelayanan na. Godang do hagaleon, ala di tonga-tonga ni hagaleon ni moloton di midomian. Marsangap marmulia doho ale Tuhan. Di baga satikion huwa kami aka ruas ni huriam. Natongon gale pamatang na ala ni aka parsahiton. Mungkin ala beban pikiran. Tuhan na si maroham. Homa mangapuli na sida. Pamalupon parsahito ni siap pamatang na sida. Asa malum pakilalan na sida. Di tonga-tonga ni pergumulan. Lehon jalan keluar. Asa marsaksi ibana di tonga-tonga ni nguluna. Bahwa semuanya itu berasal dari Tuhan. Dang pasombom muhami Tuhan humasusa. Dang pasombom muhami Tuhan gali alay pargugom mo duhami. Marhite ton di porbadia. Na marlas ni roha ala ni pertambahan umur. Pertambahan ng ulang tahun perkawinan. Nang mendapot hadiah. Mananglas ni roha ahap Tuhan. Na dihilala ni ruas ni huriam. Homa toktong pahot haporsyon nasida. Pahot las ni roha nasida. Asa marulupulup dahi nang tondi nasida. Alay unang lupa nasida. Makamulia to ni saluhut na siako di harorona. Alani di
mereka kembalikan kepada Kristus juga. Ale Tuhan Jehovah Tuhan nami, nang songoni martangiak kami Tuhan, di tonga-tonga di huriamon, nasa huriaon, asa anggiat pulihkan bangsa kami ini. Diberi kodo Tuhan, sian habangsa habadiaumi, maniak ate-ate nami, mamereng keadaan, namasa di tonga-tonga ni negara namion. Tuhan asiroham, marpamuati maho, sian dosa hasalaw nami, unang jujur dosa nami Tuhan, alepos dorha nami, lehonomu ma Tuhan, Tuhami pemulihan, lehonomu lam tudenggan na negara namion, molo pe Tuhan, dang pas di bagasan rohanami, alay unang manian, masa, songon na masa di bagasan partikianon, boy dohami menyuarahon, aka ketidak puasan nami, alay Tuhan unang mas 4, gabit lam tahutan, jolma namar ni dasa, Tuhan Jehovah, pos dorohanami, turun tangak ko Tuhan, lau memulihkan keadaanon, asa anggia Tuhan boy hami tenang, aka yanakomo, aka menapinup, aka sudebang soon, boy merasa nyaman, tenang Tuhan, ima pangiduan nami, elek-elek nami Tuhan, di bagasan partikianon, nang songkon ni hami, aka yanakomo Tuhan, bebas maniak kami, lahu maribadah, unang ala ni kondisyon, gabi hami pe tahutan. Pos dorohanami Tuhan Jehovah, marhite ton di porbadia, homa mengendalikan, sudena roha ni akka bangsomon, asa unang terpancing emosi nasida, mangulahon akka naso si ulahonon nasida, alay toktong mahami mangorom diri nami, asa dame, asa ro pasu-pasu, asa rolas ni roha, di tonga-tonga ni negara namion. Tuhan Jehovah Tuhan nami, pos dorohanami, nang hami pe akayana komo, naing matoktong hami, sibuan las ni roha sibuan dami di tonga-tonga ni keadaanon. Imatangiang do telekek nami Tuhan Jehovah, nang songani din na mulak pe hamian non, siya tonga ni bagas curomon, dongani ramoti hami Tuhan, taparhon nasa parmaraan ni daging ng tondi, asa sahat hami di bagasan haipason, dot las ni roha, tutongan ni jabu nami, nang songanipe, moro tungadong siya tunga-tunga nami, na naing manguruti akaulaon na, nang hami pe Tuhan, pasu-pasu sudena, asa toktong, bisuk hapistaran na siya kwe, lehonomo Tuhami, asa di bagasan bisuk hami, mangula akaulaon nami, Tuhan Jehovah Tuhan nami, huboto hami do Tuhan, jol managali do hami, jol managudang dosa do hami, mangi do hami Tuhan, sesa dosa pangalusun nami, asa angget tutu Tuhan tamahami, gabi berum, anak komo, sibuan las ni roha, di dia pe hami maringanan, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, saud malomoni roham, di bagasan ngulu nami, amen. Marende mahita, hut mahita papungu pelean.
Masuk, masuk.
tu adupan ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banwa gijang. Hodo haroroani saluhut sileoleho na denggan do na saulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilomitu hami pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na hustus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyang hami peleanon. Patimbulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni silolomi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yang say pinorbadi yang magwarmo, say romahara jaunmu, say saut malomoni roham di banotongon songona di banwagijang. Lau matu hamis sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togi hotu pangunjunan, palua mahame sian pangago. Di bagasan dame jalohamu ma pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasarhon madamena tu tondim.